beth sy'n angen arnoch chi I wneud pleid o eich hun? Gan I gweld. Mae angen blawd corn, olew, bach o food colouring, halen a dŵr. Ac yn amlwg bowlen I cymysgu fe gyd mewn. Felly, ni'n mynd I dechrau trwy roi y dŵr mewn. Ni'n mynd I roi hanner cwpan o dŵr. So, hanner cwpan o dŵr, mewn fan'na. Wedyn, hanner cwpan o halen hefyd. Wedyn, mae angen olew arno ni. A felly, mae angen 1 tablespoon. 1 llwy bwrdd o hwn. So, mae hwnna yn mynd fan'na. A ni'n mynd I roi ein lliw mewn. Felly, ni'n rhoi cwbl o drops o hwnna mewn. Gobeithio bydd e'n lliw coch neis. A wedyn, ni'n mynd I cymysgu hwnna lan. Just cymysgu hwnna. Gilydd. Blawd, mae'r olew a'r dŵr ddim yn cymysgu. Dyna fe. Neis. Right, nawr ni'n mynd I ychwanegu'r blawd, y cornflour ac y blawd plaen, ond just bit wrth bit. Okay, so ni ddim yn rhoi y gyd mewn at y gilydd, ond just tyma bach ar y tro. Felly mae angen 1.5 cwpan arno ni o blawd. So, os ni'n dechrau, trwy mesur hwn mas. So, 1.5 cwpan. So, mae 1 cwpan dy fi. Just rwy'n rhoi tyma bach mewn. A cymysgu fe. A cario ymlaen, ychwanegu tyma bach ar y tro. A cymysgu. Mae'n gallu gwneud bach o mes. Mae fi'n gwneud. Mae beth o hwyl. So yna 1 cwpan o blawd mewn. Mae'n hanner arall arno fe nawr. A bach o blawd corn. So gyda mesur hanner arall mas. Bach gormod mewn fyna. So tyma bach mwy o hwnna. A chi gallu gweld na mae fe'n dechrau. Mae'n bach mwy trwchus. Bach mwy o blawd. A mae angen 1 tablespoon nawr arno ni o blawd corn. So fi'n mynd I roi 2 rei mewn oherwydd mae hwn yn hanner. So mae 2 hanner yn 1 fe. Mae hwn yn really messy. Mae'n bob man. So 1 fyna. Ac 1 arall fyna. Right, a nawr, ni'n mynd I cario ymlaen yn cymysgu fe. Fi'n mynd I roi bach mwy o lliw mewn fe. Fi'n mynd I coch mwy dywyll. Yn cael mae'n mynd dros dwylo chi, sy'n bod yn gyfalus o hyn. Yna fe, ni'n mynd I cymysgu. Dyddiau cydech chi nawr I cymysgu fe lan. Os chi eisiau, gallwch chi rhoi dwylo chi mewn yna, cymysgu. So ni'n mynd I tynnu fe. Knead. Fel ni'n rhoi massage bach i'r fe. A tynnu fe. Bit yn neidio mas yna. Yna fe, chi'ch gweld y lliw nawr yn dechrau mynd trwyddo fe I gyd y fe. Gofio cymysgu fe I gyd at ei gilydd. Os chi eisiau, gallwch chi roi cwbl o drops o unrhyw gwynt mewn. So os mae fel lemon neu lavender ydych chi I wneud y gwynt o neis hefyd. Cofio'r bits, mae rai bits yna hoffi aros yr gwylod o'r bowlen. Mae'n cael nhw gyd na fe. A na fe, chi jyst yn cario ymlaen nawr yn tynnu fe. Tan bod popeth I stico dy gilydd. A bod chi'n hapus. Fi'n credu fi'n mynd I roi bach mwy lliw ynddo fe. Mae fe ddim cweit, mae fe mwy pink ar hyn o bryd na coch fe. Fi'n dweud y lot mewn fyna. Falle bach gormod.
Mae'n oce, gallwn ni cymysgu fe mewn nawr. Ni'n dod y llwy fi cynta, tan bod y lliw di mynd mewn tyma bach mwy. Neu bydd dwylo fi'n coch. Na fe, tylino bach mwy nawr. Gwych, na fe, maen nhw'n dod. So gobeithio bydd cryf iawn dych chi ar ôl wneud hwn. Bod tylino. A na fe, a mae'r plaid o'ch chi nawr yn barod. So, mae fe'n barod i ddyddio. I adeiladu beth bynnag chi eisiau. So, hoffwn i gweld beth chi'n creu. So, cofiwch tynnu lluniau anfon nhw i ni. Na fe, a chi'n gwneud hyn, unrhyw lliw chi eisiau. Mae'n coch dy fi hefyd, yn barod.